Assalamu alaikum badimu forum montalo njay mane Ala masono ala kila na ala sebol barakot Gambia Wato do bija kur ka ka o aten Gambia banko kam Bari

an fasa bal a nan tawul taurulu a nan maulin mu yawon la frenton german da la ta hanyar la ani na yuruwa a yalon ko mu la kwabela frenton german da lafabirin duniya ab mun be asirin america banko kan nan muso mun ka laftane bafu da mai haɗe dem ba wale ka america ka kaa e, youtube cannel o ka yele ne mum beklante jame taaaninnajur wa bawo kabirin 216 moo ɗoo lekanna audiolteki sambaw youtube so wala kaɓal wala nta buk han transo soto jee wara buk han fen soto ɓeuɗdomala kabiring 26

moochydore be siri america bankoka imafor npp imafor udp imafor doi imafor aprc imafor ncp imafor gdc iko njaya mane ne dia oriyar ntila ba da iya youtube yara iwo ile youtube yara ne. wo youtube ka ayyela e hajjede mba bai wulkanola hajjede mba nkanula a nkanula ba da nyawara la. mun na ye youtube cali na o da yi la n ɲɛ gambeyaŋkol ee eh, fo ka n ye lɔ bila sen na de gambeyaŋkol ma o kɔ n ma pro gambeyaŋkol sa famu foyi foyi sa famu y'a sɔrɔ ko n ye audi woon k'a ye mun bila teŋ a bɛ danna ni lala de n tɛ audi bila na ni lala n kɔtɛ a bɛɛ bɛ taa youtube la mun la fi la lamɔ yɛlɛ i bɛ taa youtube la mun ma la fi lamɔ yɛlɛ y'a tu je bara n ka taa a bɛɛ kana youtube la bi bi de ne y'a jɛ n y'a ye audi sɔgɔnna pour kaa sɔgɔnna pourra ala kama lafaladi ala kamalafi ka fisiri wallaylad alla yo fole walaatina bim kabiriŋ misilimey a naakuto i baa fulamoy muhamadu baadino i baa fulamuye alisilam a naakutoo wotumoo kafirol ni misilimoolu be k t otumo bee kataa hijoo la

mantama bopem bari kabiri ye bopp keta muta ne ya jente nata wuli ka diyam social media k si different kala toñaitandi opor mun ala alw kye poralassawo kaye in na ta wude procadiles ba da odifens roe na ofasa roe popular ma yankaka fahimmin popular o olunda hannun ala ta kula alhaji mamari shabalu yaron ta yiri ya ma diya da ee la ta yiri ya fahimmi dala ba ta yiri ya ma n kyau da ta yiri teriya ma n kyau da ta yiri ya ma n kyau da ta yiri Kodo kana hada ma'ya tunya a hada lardasila <laughs> flotter mamam ya? don kodo kana kafin yawon mote yin motar mamam ya? ala mallafa ala kila mallafa ala kodo man kifin di baro kudu sututtun ya dila iman to aladda ma na bellin dalar na ala ko bun adamai ko nta ala

bar kabirin alhaji mamadu sabal wulta wato mun ba wa fondin ke um banu ma sembo wata ba ke banko ko aya ka um bula ko no yudi pi ko yudi pi ko le ko ne wudi nya al e bop bop nin tin bon ka dindum fasa sa mun da bop ke ka fasa na nawta nambaro bela la kan alhaji sitinya yudi pi ko balanta ko hanide e ko nyi manke nyi manke yudi pi npp ko le ko e ko moo kennɗool gambia din kenndoo añawudu ñamako foni o ako barabo tanfann batat jee ñ ibak alaajmama sabal manjulo ɗud bii alhaaji mamati saabale jawol bi itenool lekkabo kawul bii ita kefanke ko moolumu lafteolalaie

hadimadiu nyanta kela ala ye foro ke ye forot bawo nte nte man bop loŋ bari ne lota social media ka se sembn ka ala fas alatakola alhaju mamadi saaba lo wotomoo sek foroti de dun mandinkole ye kuma kilinf be toñao to abe oa i ko no mata wat

bobin alhaji ma marisa bada kftala bari kabiri ya fita bop kan yin tilibiran ka dindin ka ika yara mu sohudo mara lanyoyi faya ku duma. bari alhaji muhammad sabar bari na rajida kwanci bai npp da nya udp core commander alhaji ma marisa le udp kuma commander ka bop ke bulo second santo

karsala ni karsa so jinna o be mun karuna naflo dum yen naflo je naflo mu yalan ko hada madun ka fanyita din naflo kono o fanan karuna naflo long o be mun karuna naflo naflo man se ne karuna naflo anin hada madun mu yalan ka kayanda sembo la ka fenta on tonyen sembo kono because of naflo batabula ka aka fenta on tonyen o fanan mun karuna naflo

Because fe mu mbabu la manke fenti, fe nko yote. mu umu mbabu la manke fenti lindu ndi. Nyanyolo njane. Nyanyolo njane di njimba nko waka. Bilahi wa latila nyanyolo njane. Bari tilibonka dindi umu kata bopu kete, temu disappointed, yemu bitrele. mune mamadu sabal be fara dawda ita nyanta fara jele na balula dawda ita nyanta balula jele because mamadu sabal yo sintomo ni ndita la ko bop na be fara dawda nta be fara jele na balula dawda nta be fara jele ay mamadu sabal al haji mamadu sabal e fasa ila kiti o wato ay fasa bak no matter what ita manya na sonne e kafu mamadu sabal jawuluma ima na sonne wala bop e mol disappointed billahi wallahi ta la mol disappointed

hana na abifar di ko ko na ife anyotu na agbalula ya na ibalunyoto ba da imola ya gambia nkuwa disappoint le e gambia belle disappoint n'ela n'iki ti ma bop e gambia belle disappoint iman di nkuwa belle disappoint n'ela n'iki latin wata labaraka baka teyamba di ma foru m'o da